itumalo. Peitai ane, ia, e ao ona ou faatalofa atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, aemaise foi le Failautusi o le Fono le lua sa seelua, ia, aemaise foi le Ofisa mamalu o le Fono i lenei aso. E matau lava ma le agaga faafetai mai lava i le taeao, ia, seia paia mai lenei tauafiafi. Ofo alofa foi ma faatalofa i lau Afioga i le Taitai o le atunuu, lau Afioga i le Laaulialemalietoa, lau Afioga i le Palemia, aemaise foi lau Afioga i le Sui Palemia, ia, aemaise foi afioga i Minisita o le Kapeneta, ia, aemaise foi lena itu o le vai, Minisita Lagolago, faapea foi lenei Itu, Itu Agai o lo o agaia le Malo i lenei Paeaiga. Ia, malo le onosai. Ofo alofa ma faatalofa i lenei tauafiafi, tapuaiga mamalu a si ou itumalo pele o lo o faafogafoga mai. Ia, tapuai maia ma le manuia, tatalo mai, ia, aua foi le faamoemoe o se leo, ia, aua foi le Tulafono Tau Faaofi. Faapea foi le tapuaiga a Samoa atoa, ia, i feoi ma tootoouli, tapaau o itumalo, ia, talofa lava ma tapuai, ia, maua ai foi le toafimalie o lenei taimi. Ia, i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, sa le i i ai lava se manatu o lou avanoa lenei, ona ou te iloa, tuu le avanoa i afioga i sui usufono 51, ona e le na ma le laina le gasegase o lenei itumalo. Ae peitai ane, ia, ua maua le avanoa ona o lea ua faafofoga Samoa, aemaise foi le nofo tapuai mai o si ou itumalo. Ia, o le mea moni, e leai se leo o lenei itumalo i le Tulafono Tau Faaofi, leaga o lea e manino le mata o le vai i le tapuaiga a itumalo taitasi i le mea lea e tulai mai. Ua saini lima uma itumalo e 50, peitai o Faasaleleaga e le i saini, e le i agavaa foi i lenei taimi. O le tala manino i lau Afioga i le Fofoga Fetalai aemaise foi lau Afioga i le Palemia, ia, e saolele lava lau Afioga. E tele lava se tapenaga sa faapea o au lava e muli i ai le faamoemoe o lenei afiafi. Ia, ae ui i lea, e i ai lava taimi o le Atua. Sa ou tatalo foi ma ou sau ananafi, le aso, maua le mafanafana pe a vaavaai atu i sui usufono e sagisagi fiafia, ia aemaise foi ia te au o la e lagona e latou alofa foi. O le mea moni lava i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, 18 nei o Paeaiga, ae ese ai lava le mataupu o Faasaleleaga. Lea ua oo i o ogaoga, ae ia te au, e le toe foi sau faamatalaga i tua. Ua manino Faasaleleaga ma lona faamoemoe na i ai. Lea foi la ua oo mai i lenei afiafi, o lea lava e Faasaleleaga lava. Atonu o le ala lea ua leai ona afe se finagalo o le itumalo i lau Afioga Lavea, sa leai se manatu o le a afe ma tatalo. Ia peitai ane, e pei lava ona ou fai atu, e i ai le taimi o le Atua. Lea la ua avanoa le afiafi lenei, e ui lava ina le i saunoa Sui Sinia, e pei ona ou fai atu, e faigata ona afe sou finagalo, se manatu, Tulafono Tau Faaofi, leaga o lea e i ai le... Ui i lea, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai mo lou avanoa. Avea ia lenei taimi i lau Afioga Laaulialemalietoa, tulai lava ma le agaga faaaloalo, e tumu foi i le alofa, ioe, mafaufau lava, mai lava i le ananafi, le aso, o le upu lava lea ia te oe, faatea mea ua alu. O le lagona foi lena o Vaelua. Fai foi o lena, a o lau galuega sa fai i le itumalo. Ne i matau mai e leai sau galuega na fai. Ona e a? E eseese finagalo. Mafua i se a? Iuga a le faamasinoga. O le ala lea i lau Afioga. O le ala lea i lau Afioga. 3 sootuli, e le i faigofie. Ona e a? E lilifa le isi vaega i le iuga a le faamasinoga. Ou vaai atu, e leai se aoga o le poloketi ae mavaevae ai se itumalo. Ae le o le agaga foi lea o lou tulai mai. E le o le agaga lea o Vaelua. Ou te tatalo i le Atua pe aisea ua fetaui ai lou taimi ma nei mea. Ui lava i lea, mafanafana lou loto i le feau taua aumai i le iuga o le faamoemoe, e ese ai lava Paeaiga uma lava e 18. Mea lea, e le toe foi sau tala i tua. Lau Afioga, ae ese le fetaui foi o le taimi lenei, ua age uma lou itumalo e tapuai mai. Lea ua maua uma avanoa, ua leai se isi e faigaluega. Talitonu la e tapuai mai. Fea o i ai lou finagalo? Malie afenoa lou finagalo. Saolele lava lau Afioga. E le gata i aafiaga o lou finagalo, upu lalafa ma e le na ma le laina, matuai e mafatia. I le taimi foi lenei, matuai ou mafatia foi, matuai ou mafatia. Leai sau mea o faia. Aveese lou finagalo e i ai se polokiki palapala. Leai, lau Afioga, e le faapena se lagona ia te au. Tumu au i le loto maualalo. O le a lau tala i le sootuli lona lua? Tatou itumalo, fai le finagalo o le Palemia. Faaauau. Uma foi ona fai faaiuga a le itumalo e ala i le afioga ia Tofilau. Ioe, o le mea lea, e le faigofie le galuega sa ou taumafai. Ou fai atu, fai le mea lea, alolofa mai, alolofa mai. Tuu le afioga i le Taitaifono ua tofia mai, aumai uma ma lana Komiti ua i ai, tatou o i lena, tatou o e lalago lena. Lea la e faatalitali ai lenei taimi. A o le faamamafa o le afiafi lenei i lau Afioga i le Laaulialemalietoa, lau Afioga, malie afenoa lou finagalo, malie afenoa, tatala lou faitotoa, se avanoa se i ta feiloai ai, pe a tusa ai ma lou finagalo. E alofa mai. Faamolemole atu, o a ni masei ma ni faaletonu, lea ua e silasila mai, sau fiafia, sau fiafia. E manatu i le filemu o le itumalo. Ave ia le leo o Vaelua faatauvaa i lenei afiafi. Momoli atu ai faamalulu ma faamaualaloga i lau Afioga. Ioe, ua leai se tala e mafai ona ou faia, leaga ua e tiga, ua e tiga. Ae ui lava i lou iloa ua e tiga, e faaoloolomaau atu lava, filemu o le agaga o le Atua. Ua e afaina i luga o upega tafailagi, e faapena foi lenei aiga, e le i mafaufauina le mea lea. Aumaia lenei tauafiafi, filemu o le Atua, lea e te manaomia, e te manaomia. Lalago uma mea uma, a o le agaga lena, tau sau foi le matamuli, sau. E pei e i ai le agaga lagona lena, e ese ai lava Faasaleleaga. Ui i lea, o lena. Afai e tele se feau taua o le faamoemoe o Faasaleleaga i lenei Paeaiga i le lumanai, atonu o le a fai lea ma sao. A o a ni faaletonu, o lau tatalo lea i le agaga loto tumu maualalo i lau Afioga, malie lou loto, Fai a o le a se isi mea, ta te malilie. E leai foi se agaga e afio atu lau Afioga, e tumu au i le faaaloalo, tumu au i le faaaloalo. E le faaeleelea lau Afioga, o le tofi lena, o le tiute lena o le sui usufono, manumanu i lou afio atu. E le laitiiti pe a e afio atu. A lea ua e silasila mai ua ou tulai atu, o a ni faaletonu, ia lenei tauafiafi, ta faafemagalenuu. Faamagalo mai vaelua ma le itumalo, afai ua aafia lou finagalo i faifaiga ma ni upu. O le ala lea e fai ai lou avanoa i lau Afioga, o lou tulai lea. Ioe, e faigata ona fai se manatu ona o lea e i ai lape ia e tatalo ai le Palemia. O le a se tofa malie ia, aumai ia i so ta itumalo, ae leaga le 51, a o lea e 50. O mea uma lava lau Afioga i le Palemia, uma uma ona ou tapenaina e le itumalo. Tapuai fiafia, leai se mea. Tatalo foi i le Taitaifono, o a foi vaivaiga o le Taitaifono ua tofia atu nei, leai, e tumu au i le faaaloalo. Ou te iloa lelei lou alofa i le Taitaifono. Ae paga lea, o le Taitaifono foi e matua le manaomia ma te fesootai. O lea lava ua ou faasee atu ae ou te tapuai i faiva o le Taitaifono ma le Komiti ua i ai nei. Ia o lou tulai atu lea i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ma le agaga maualalo i lau Afioga i le Palemia. Laauli, e alofa mai ia vaelua. O lea faatoa ou fali Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o le agaga lea. Manuia le Malie afenoa Faasaleleaga ua lopepe faiva ese foi lenei afiafi. Ia se i tuu atu le avanoa i le Afioga i le Minisita o Taaloga. Ia, faamalo faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Ua faalogologo lava ma le manino ma le totoa e tusa ai ma lenei foi ituaso i le tatou fonotaga. O le tatou Tulafono Tumau o le Tulafono Tau Faaofi o lo o faapea ona talanoaina, ae peitai ane, ia ua faiva eseese lopepe vaeatu le faafofogaaga a Samoa. O lea e afio atu le Afioga i le Taitai o le Malo, o lea foi ua saunoa mai le tofi filifilia o le Faasaleleaga 2 ia e tusa ai ma le auga o aute o le faamoemoe. Lau Afioga i le sui usufono mamalu, ou te tulai atu o au o le tofi o Savaii. E tiga le mea, e tiga. O le mea lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te tatalo atu ma le agaga faaaloalo, e a pe a faataatia lenei mataupu, leaga e tatau lava ona oo i ai se finagalo o le Palemene, leaga o le Afioga i le Taitai o le Malo, o le Palemia. Ia o a ia upu, o ai? Ia, O ai le taoto mai lou finagalo lau Le susuga mea lea i lau Tiakono Afioga i le Toeaina, sui usufono mamalu, fai ai le faaiuga a le Nofoa. Ia na ona matou faapipii atu faapena i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, leaga o lea e afio atu le paia o le Kapeneta aemaise o sui usufono o Savaii. O le mea lea matou te faaoloolomaau i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Tai, tatou talanoa ia i mataupu e Tai. tusa ai aua le Tulafono Tau Faaofi, Tai. ae faataatia ia mo se taimi mulimuli mai. Faafetai. Ia faauma mai le saunoaga a Faasaleleaga 2 ona pai atu lea o le Fofoga Fetalai. Oi, ia leaga o lea ua tulai mai le Taitai o le Malo, ia O toe le tuu ala atu le lea o avanoa. lou taumafai atu. Ina ne i see ese le tatou Fono i le afiafi lenei mai le auga ma le faamoemoe o lea tatou te talanoa i le mataupu lenei. A o le mataupu lenei, ua uma ona taatia i le agatonu. Ou te le seetia foi i le malu o le tai taeao, lea na avatu le folasaga. A o le a le mea na tupu? Na faapolokiki loa le tatou mataupu, lea la ua tatou o i i vaelua. E leai se iota o outou talanoaga uma na fai i Savaii ma faifeau, ou te le iloa. Na leai foi se tonu na fai, ou te le iloa. Ou iloa uma lava. Ioe. A o le taunuuga o le mataupu lenei, mataupu lenei i le taunuuga lelei, o lau faautautaga. Ioe, o oulua lea ma Gatooloaifaana, na finagalo le nuu e omai e feiloai ma fai upu. A o le a le mea na fai? Na lua toloa. Lea ou te faatali. Ou te le o tapunia le faitotoa. Aisea? Se e tumu le ava soli. A o a upu ma mea ia na fai? Na mafua mai o le faaoloataua na fai i Petesa. O le ala lea. Se oo mai i le aso, o lena ua outou vaai i luga o upega tafailagi, sasa le ao e tau i le po. E te moe i luga o matuitui ma tiga. Ui o lea, o le a taatia faapea, atonu e i ai se taimi, a o lea ua ou fai atu, valaau uma le itumalo na matou feiloai, omai e faalele le mataupu. E faigofie lava lea. O le faafofogaaga ma le faasilasila ma le vaai a le atunuu, e le o Laauli, a o le taitaiga o le Malo, ia mamalu ma taualoa ma faaaloalogia le faigamalo. I lea ou te tatalo atu ai, ae aua ne i aumaia upu ufiufi ma mea e faaoloolo ai e tau e pei e filemu le tatou mataupu. E le filemu, e le filemu Vaaelua. O le agaga lea, ua uma ona ou tatalo, ua ou tatalo faafia i luga o le TV, omai tatou feiloai. Lea ou te lagona, aisea? E le mafai ona ou nofo ma titipi ese lou lima. Aisea? O le Faasaleleaga. Talofa e, se ua toe paia lava lo ta lima, toe paia lava lo ta mata i lo ta lima, toe pu lava le vaa o Tia ia Tia i Salafai. Aisea? Le aualii ia. Tautuana, tautuana le tatou va nonofo, o Salafai lea ua tu ai le Malo. A fea lea e te tutu ai? Ae salaese le tou tu. Malie lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faataatia le mataupu, ina ne i meaane ua sipa le lamaga aua le tatou Tulafono, e i ai le taeao o le Atua. Ua uma ona ou tatalo atu i le itumalo, lea ou te faatali tatou te feiloai ona maua lea o le tonu lelei. E le na o au, ou te valaaua uma le Kapeneta leaga o le upu e fai i le Palemia, o upu na e fai i le Malo ma le Kapeneta. Ia o si au faaoloolomaau lea. Manuia le tatou afiafi. Malo faafetai